بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وقال نفع الله به، berkata Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad, نفع الله به، علم الأصول علمان. Bermula ilmu usul itu ada dua ilmu. Pertama, ilmu usuluddin, ilmu pokok-pokok agama. كالعقائد, seperti akidah, akidah. Seperti sifat 20 contohnya. ولا بد أن يأخذ الإنسان منه, tidak boleh tidak bahwa mengambil manusia, منه, daripada ilmu usuluddin, قدر الحاجة, sekedar hajat. Contohnya كعقيدة الإمام الغزالي رحمه الله, seperti akidah Imam Al-Ghazali rahimahullah. وعلم أصول الفقه, yang kedua ilmu usul fikih. وهو عسير, itu ilmu usul fikih sulit. لا يكاد يفهم, hampir-hampir tidak bisa dimengerti, tidak bisa dipaham. ولا يجب على كل أحد, dan tidak wajib ilmu usul fikih atas tiap-tiap orang. Tidak wajib ilmu usul fikih atas tiap-tiap orang. Yang wajib ilmu usuluddin. فينبغي أن يأخذ من الأصلين قدر الضرورة, sayugianya bahwa mengambil seseorang daripada itu ilmu usuluddin, ilmu usul fikih, sekadar darurat, sekadar berhajatnya, sekadar perlunya dia. ثم يأخذ في كتب الرقائق, kemudian dia mengambil pada kitab-kitab raqaiq. التي ترقق قلبه, yang melembutkan hatinya. وترغبه في الآخرة, yang menggemarkan dia pada akhirat. وتزهده في الدنيا, dan yang menzuhudkan dia pada dunia. Jadi artinya, pertama ilmu usuluddin, yang kedua ilmu fikih, yang ketiga adalah ilmu yang melembutkan hati, ilmu yang membuat kita gemar kepada akhirah. Sudah mengaji itu tiga ilmu, ثم ليأخذ في العبادة, kemudian dia masuklah pada ibadah. فيجتهد فيها, maka dia bersungguh-sungguh pada ibadah itu. ويكثر, memperbanyaklah dia, من تلاوة القرآن جهده, sekuatnya. فإذا لم يمكنه في بعض الأوقات أكثر من الذكر, bila tidak mungkin akan dia membaca Al-Quran pada sebagian waktu, macam perempuan, sebagian waktu-waktu ada inya kada mampu membaca Al-Quran karena kedatangan uzurnya, أكثر من الذكر, memperbanyak daripada zikir. ويلازمه, dan melazimi dia akan zikir itu, في كل أحواله, pada tiap-tiap keadaannya. فإن العمر, karena umur, قصير, pindik. والبطالة, dan waktu yang terbuang-buang, ذاهبة, pergi. Waktu yang tersia-sia pergi, بأكثره, dengan kebanyakannya. وليجعل غاية اعتنائه ومطالعته في المهم أي منها. Hendaklah menjadikan seseorang akan kesudahan perhatiannya dan mutalaahnya pada yang penting daripada ilmu-ilmu. Semuaan ilmu mungkin kada cukup waktu, kada cukup umur. Ambil nang penting-pentingnya. فيطالع المهم, maka dia mutalaah akan yang penting. ويحفظ المهم, dan menghafal yang penting itu. Wa in arada mutala'ata ghairi dzalik, jikalau dia handak mutalaah selain yang demikian, nang kada penting-pentingnya, ja'alahu, dia jadikan akan yang selain demikian tadi, fi nadiril auqat, pada jarang-jarang waktu, pada waktu-waktu yang jarang. Intaha min tasbitil fuad. Faidatun, hadhi faidah, qala Sayyiduna al-Imam Ahmad ibn Zain al-Habasyi nafa'allahu bih. Yambagi li saliki tariqil akhirat, sayugianya, semestinya bagi orang yang menjalani jalan akhirat, bagi orang yang handak masuk surga artinya. Semestinya bagi orang yang kepingin mengenal Allah, kepingin dapat surganya Allah, ayyatatabba'al fawaida, bahwa dia mencari-cari akan faidah-faidah. Haitsu kanat, di mana pun itu faidah-faidah tadi. Inda ahlin wa ghairi ahlin. Di sisi orang yang ahli atau yang bukan ahli. Di sisi orang yang baik, di sisi orang yang jahat. Bila di situ ada faidah, diambil. Wa yastamidda min kulli ahad, dan dia mengambil dari tiap-tiap orang, kainam mangkana, adalah itu orang, aliman kana, alimkah dia, au amiyan, atau awam. Walaupun ada pada, jikalau ada pada diri orang awam sesuatu nang baik, dicontoh, dicontoh. Kalau ada pada diri orang nang jahil, nang kada punya ilmu, sesuatu nang patut untuk diambil peduman, diambil peduman. Farubba khuluqin jamil yajiduhu fi ba'dil awam. Kadang-kadang budi pekerti yang elok dia dapatkan pada sebagian orang awam. Wala yajiduhu inda ghairih, dan tidak ia dapatkan itu budi pekerti yang baik tadi, inda ghairih, di sisi orang lain. Wala huwa fi nafsi, dan tidaklah dia pada dirinya sendiri. Wa min sya'ni shadiq, sebagian keadaan orang yang benar, ayyakhudha min jalisihi, bahwa dia mengambil dari temannya, kulla malihin, tiap-tiap yang manis, yarahu, yang dia lihat itu yang manis, bihi, pada itu temannya, min qaulin, perkataankah, au fi'lin, atau perbuatankah, wa yatruka ma yastaqbihuhu minhu, dan dia meninggalkan sesuatu yang jahat akan sesuatu itu, minhu, daripada kawannya. Wa idza akhadzal faidata allati yajiduha indahu, bila dia mengambil faidah yang ia dapati itu faidah di sisi kawannya, fama alaihi, tidak mengapa atasnya, mimma huwa, dari sesuatu yang adalah kawannya pada sesuatu itu, minal fasad wal i'wijaj, daripada kerusakan dan kebingkukan. Walaupun orang itu rusak, walaupun orang itu bingkuk, tapi dalam dirinya ada sesuatu-sesuatu faidah yang baik. Nah, kita dituntut untuk mengambil sesuatu faidah itu, membuang nang kada baiknya. Seperti perkataan Imam Ali, "Unzur ila ma qal wa la tanzur ila man qal." Maksudnya itu, artinya, tengoklah perkataan seseorang, jangan kamu tengok orang yang mengata. Siapa kan yang mengata itu? Pendeta kah paribahasanya. Banyak orang-orang aulia dahulu yang ada mereka ambil pelajaran dari pendeta. Kalau itu baik, ambil. Nang kada baiknya dibuang. Intaha min Qurratil Ain, dalam kitab Qurratil Ain. Wa qala nafa'allahu bihi, berkata lagi Habib Ahmad bin Zain Al-Habasyi, al-fahmu li ahlihi ni'matun azimah. Bermula paham bagi orang yang paham itu merupakan nikmat yang besar. Kita tuh paham. Kita membaca kitab, paham, itu nikmat yang besar. Walakinnahum rubbama la yastash'irun, tetapinya mereka kadang-kadang kada merasa kaunahu ni'matan, keadaannya itu paham merupakan nikmat. Kadang-kadang kada sadar bahwa kita mengerti itu nikmat. Listinadihim, karena bersandarnya mereka, ila kauni dzalik, kepada keadaan yang demikian, minan nazari, daripada memandang, fi kitabin, masalan pada kitab umpamanya. Wa huwa bil hakikah, itu paham pada sebenarnya, yujiduhullah, Allah adakan itu paham, indan nazar, ketika memandang, fil kitab, pada kitab, au ghairihi, atau selain kitab. Wa yanbaghi lil mutali'i, dan sayugianya semestinya bagi orang yang mutalaah atau membaca, fil kutubi, pada kitab-kitab, ayyastamidda minallah, bahwa dia meminta daripada Allah, al-ma'unata, pertolongan, ala taisiril fahmi, atas dimudahkan paham. Wa yastahdira dzalik, dan dia menghadirkan yang demikian itu. Fasaufa yahsulu lahul matlub, maka selagi akan hasil bagi dia yang dituntut. Wa yaftahullahu alaih, dan Allah buka atas dia, bil fahmi fid din, dengan mempaham pada agama. Intaha min Qurratil Ain. Qala Sayyiduna Al-Imam Ahmad ibn Hasan Al-Attas nafa'allahu bih, khaslatani yahsunu min talibil ilmi an la yulahizahuma. Ada dua perkara yang bagus daripada penuntut ilmu, ayyulahizahuma, bahwa dia mengintai, memerhatikan keduanya, menilik dua perkara ini. Pertama, la yadkhulu fi syai'in min ulumihi wa a'malihi illa biniyatin salihah. Bahwa dia tidak masuk pada sesuatu dari ilmu-ilmu atau amal-amal melainkan dengan niat yang bagus. Yang kedua, wa ayyanzura ila samarati wan natijah, bahwa dia memandang kepada buah dan hasil. Jadi sebelum kita menuntut ilmu nang kita tuntut, pertama kita musti niat bagus. Yang kedua, kita musti tahu hasilnya. Amun aku tuntung belajar itu, hasilnya napa? Nah, amun kada tahu hasilnya, kada usah belajar ilmu itu. Jadi sebelum kita membaca kitab, kitab nahu misalnya, kita sudah tahu hasilnya. Bila aku bisa nahu, nyaman membaca kitab. Itu hasil daripada ilmu nahu. Bila mana aku belajar ilmu faraid, hasilnya aku bisa membagi harta warisan. Belajar ilmu arud, hasilnya aku bisa maulah syair atau menimbang syair. Nah, jadi misalnya kita handak belajar apapun kitab atau ilmu, nang kita selidiki dahulu hasilnya nang apa. Nah, sesudah punya niat yang baik tadi. Wa qala radhiyallahu anhu, berkata lagi Ahmad bin Zain Al-Habsyi, "Idza waqafa talibul ilmi ala faidatin," bila mana berhenti seorang penuntut ilmu atas faidah, wa arada hifzaha, dan hendak menghafalnya, wa taqyidaha, mengikatnya, walam tahdur ladaihi dawatun, tidak hadir di sisinya dawat, tinta, wala qalamun, pulpen, falyaktubha bi asbu'ihi, hendaklah dia tulis dengan jarinya, ala kaffaihi, atas telapak tangannya, au zira'ihi, atau pergelangannya. Kita bisa mendengarakan orang ceramah, kada membawa pulpen, kada membawa buku. Kebetulan nang diceramahkan orang tu bagus. Nah, tulis. lawan telunjuk di telapak tangan. Misalnya jar tukang ceramah ada amalan nang bagus, baca ini. Dibacakan oleh tukang ceramah amalannya, pulpen kada membawa, kartas kadada. Gantiannya apa? Telunjuk di telapak tangan ditulisakan atau di pagalangan. Wa balaghana, dan sampai khabar kepada kami, annal Imam Syafi'i radhiyallahu anhu, Imam Syafi'i, lamma waradal Madinata, manakala beliau datang ke Madinah, wa jalasa fi halqatil Imam Malik, duduk di majlis Imam Malik rahimahullah, wal Imamu Malikun, Imam Malik, yumlil Muwatta, membaca Muwatta, kitab, ala man hunak, atas orang di sana. Amla alaihim, Imam Malik membacakan atas mereka, samaniyata asyara hadisa, 18 hadis. Wa kanal Imam Syafi'i, sedangkan Imam Syafi'i, fi ukhrayatin nas, di paling ujung manusia. Wa ramaqahul Imam Malik bibasarihi, dan melihat akan Syafi'i oleh Imam Malik dengan penglihatan sidin. Wa huwa, Imam Syafi'i, yaktubu bi asbu'ihi, menulis dengan telunjuknya, ala zahri kaffih, atas zahir telapak tangan. Falamma tafarraqa ahlul majlis, manakala bubar majlis, da'ahu, dipanggil Imam Syafi'i. Memanggil Syafi'i, apa, Imam Malik akan Imam Syafi'i. Wa sa'alahu, Imam Malik betakun lawan Syafi'i, an baladihi, ikam urang mana? Wa nisbatihi, nisbahnya, nasabnya apa? Fa akhbarahu, menghabarkan Syafi'i, aku urang ini, keturunanku ini, ini. Faqala Imam Malik, jar Imam Malik, ra'aituka ta'bathu biyadika ala zahri kaffik. Aku melihat engkau tadi main-main dengan tangan atas belakang telapak tangan engkau. Tadi ikam kulihat mencurit-curit di telapak tangan, apa itu? Faqala Syafi'i, la, ulun bukan main-main. Walakinni, tetapi ulun, iza amlaita hadisan, bila pian bacakan hadis, katabtuhu ala zahri kaffi, ulun tulis hadis itu di zahir telapak tangan ulun. Wa in syi'ta, jikalau pian mau, wahai Imam Malik, a'adtu alaika, ulun ulangi atas pian, ma amlaita alaina, yang telah pian bacakan kepada kami 18 hadis tadi. Faqala Imam Malik, hati. Nah, kemari. Artinya bacakan, nang kubacakan tadi apa? Fa amla alaihi, membacakan Syafi'i atas Imam Malik, as-samaniyata asyara hadisa, 18 hadis, allati amlaha, yang sidin, yang membacakan Malik akan itu hadis, min hifzihi, daripada hafalan Imam Syafi'i. Fa adnahu minhu, maka mendekatkan Imam Malik kepada Syafi'i, minhu, daripada Imam Malik, wa qarrabahu, sama aja artinya. Wa kana ma kana, dan terjadilah yang terjadi, min sya'nihi, daripada keadaan Imam Syafi'i radhiyallahu anhu, wa nafa'ana bihi. Wa qala radhiyallahu anhu, idza mararta ala syai'in fil qira'ah wa lam tafhamhu aw lam yahdur fihi baluka, fa'idhu marratan ukhra fi waqtin akhar, li'annal awqata takhtalif. Bila mana engkau liwat atas sesuatu pada membaca kitab dan engkau belum mengerti sesuatu itu, atau tidak hadir sesuatu itu padanya hati engkau, ulangi di kali yang lain, di waktu yang lain. Misalnya membaca kamarian, entahlah, ada nang kada paham, istirahat dulu. Kayaknya lain-lain waktu, sejam 2 jam kemudian ulangi pulang. Karena waktu-waktu itu berbeda. Barangkali di waktu nang lain kita dapat petunjuk dari Allah, mengerti apa nang belum mengerti itu. Wa idza asykalat alaika mas'alatun waqtal qiraah, bila sulit atas engkau masalah waqtal qiraati, pada waktu membaca, faraji'ha, ulangi, marratan wahidah, satu kali, bimazinnatiha, pada tempatnya itu masalah tadi. Li'anna kasratal murajaah fil kutub waqtal qiraah tamsakhu barakatal waqti wa tusyattitul batina, karena banyak mengulang pada kitab-kitab pada waktu membaca itu menghapus akan barakah waktu dan akan menceraikan batin, wa tudayyi'u ma fi dihnik, dan menyia-nyiakan apa yang dalam hati engkau. Maka didapat baca bulang bulik, bulang bulik, itu jadi mauk pina kapala. Nah, ini bila kada dapat, tinggal dahulu nitu, kayaknya lain waktu baca. Wa iza tala'ta darsaka, bila engkau membaca pelajaran engkau, fa a'milil fikrata fihi, gunakan pikir padanya, pada pelajaran itu, hatta yatabayyana laka ma'nahu, sehingga jelas bagi engkau maknanya. Wala takun mutaqayyidan bima tarahu fi sutur, jangan jadi kamu terikat dengan sesuatu yang kamu lihat pada tulisan. Wa fahmul qari yasri ila sami'in. Pahamnya si tukang baca itu menjalar kepada orang yang mendengar. Wa baladatuhu, bodohnya tukang baca, tasri ila sami'in, menjalar jua kepada pendengarnya. Amun nang tukang baca kada paham, nang mendangarakan kada paham jua tuh. Amun nang membaca paham, nang mendangarakan bisa paham jua. Wa nuruhu yasri ilaihim, dan nurnya tukang baca itu akan menjalar kepada mereka. Intaha. Hingga situ. Wa qala radhiyallahu anhu, as-salaf yaqulun. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الناظم رحمه الله: وكذا الرفاعي الرفيع مقامه، والشاذلي الشاكر المتوسع. Kemudian salah satu di antara sekian banyak para kekasih-kekasih Allah, ada yang bernisbah kepada Rifa'i, yang tinggi kedudukannya. Dan ada pula di antaranya Asy-Syadzili, orang yang dikenal sebagai orang yang ahli syukur yang luas. Jadi dalam bait syair ini, Al-Imam Abdullah Al-Haddad membuat dua aulia Allah, Ar-Rifa'i lawan Asy-Syadzili. Far-Rifa'i, Rifa'i itu bikasrir ra bacaannya, Rifa'i, jangan Rafa'i. Itu nisbatun, nisbah ila rajulin, kepada seseorang laki-laki, minal gharbi, dari negeri Maghribi. Yuqalu lahu, yang dikatakan bagi laki-laki itu Rifa'ah. Nukila hadza, dinukil yang demikian, an ahli baitihi, daripada ahli baitnya, al-Yafi'i. Naqala hadza, menakal akan ini, an ahli baitihi, daripada keluarganya Rifa'i, al-Yafi, oleh Yafi, an Ibni Khalikan, daripada Ibni Khalikan. Wa qaulu Sya'rani, nah, Sya'rani bacaannya, kalau Sya'rawi kada. Wa qaulu Sya'rani, dan perkataan Abdul Wahab Sya'rani fit Tabaqat, dalam kitab At-Tabaqatul Kubra, itu Rifa'i mansubun, nisbah ila Bani Rifa'ah, kepada Bani Rifa'ah. Qabilatun, satu kabilah, minal gharbi, di Maghribi. Nah, yuwafiqu dzalik, mencucuki akan yang demikian di atas tadi. Wa qila, dan dikatakan orang, fi nasabihi, pada nasabnya itu Ar-Rifa'i, annahu sayyidun, bahwa beliau itu adalah sayyid Husainiyun, keturunan Sayyidina Husain. Daripada keturunannya Ibrahim Ibrahim Ar-Ridha. Ibrahim Ar-Ridha ini anaknya Musa Al-Kazim. Musa Al-Kazim anaknya Ja'far As-Sadiq. Ja'far As-Sadiq anaknya Muhammad Al-Baqir. Muhammad Al-Baqir anaknya Ali Zainal Abidin, anaknya Imam Husin, anaknya Sayyidina Ali Fatimah bintir Rasul sallallahu alaihi wasallam. Di situ sanadnya apa, nasabnya ini Ahmad Ar-Rifai dari Musa Al-Kazim. Ra'aitu dzalik, aku lihat yang demikian itu, fi an ba'di ahli Hadramaut, dari sebagian orang Hadramaut. Wa ja'ala qaulu ba'dil awwalin, dan menjadikan sebagian perkataan sebagian orang dahulu, minal gharbi bil ghainil mu'jamah. Minal gharbi, bukan minal arabi, kada, gharbi. Wallahu a'lam. Summa, kemudian, ra'aitu Syekh Ali ibn Abi Bakar Alawi jazama bidzalik, meyakinkan dengan demikian. Wa tabi'ahu, mengikuti akan Syekh Ali, Sahibul Iqdin Nabawi, a'ni annahu, bahwa itu Ahmad Ar-Rifai sayyidun Husainiyun, keturunan Sayyidina Husain. Wa rajjahahu Sayyiduna Nazim, walhamdulillah. Wal mazkur, bermula orang yang disebutkan Ar-Rifai tadi, huwa syekh, adalah guru besar. Tajul Arifin, mahkotanya orang yang ma'rifat kepada Allah. Syaikhus Syuyukh, guru di antara para guru. Sadrul Muqarrabin, pemuka orang yang dekat kepada Allah. Qutbul Aulia, merupakan kutubnya para wali. Wa Imamul Asfiya, imamnya orang-orang terpilih. Ngaran sidin Ahmad. Kunyahnya Abul Abbas Ibnu Abil Hasan Ibni Ahmad Ibni Yahya Ibni Hazim Ibni Ali Ibni Rifa'ah. Nah, jauh banar Rifa'ahnya nitu. Disebut Ahmad Ar-Rifai. Nazala abuhu, bertempat abahnya Ahmad Ar-Rifai ini bil Bataih, di Bataih. Bataih itu satu kota besar yang letaknya di Provinsi Basrah, di Irak, bil Irak. Bi qaryati Ummi Ubaidah, di satu kampung yang ngarannya Kampung Ummi Ubaidah. Wa tazawwaja, dan kawin Ahmad Ar-Rifai ini bi ukhti Syekh, dengan dangsanak Syekh Mansur Az-Zahid. Nah, wa tazawwaja, dan kawin abuhu. Kawin bukan Ahmad Rifai yang kawin, kawin abahnya Ahmad Rifai itu dengan dangsanak Syekh Mansur Az-Zahid. Fawaladat lahu Syekh, maka lahirlah baginya Syekh Ahmad fil Muharram, pada bulan Muharram, sanata khamsimi'atin, tahun 500 Hijriyah. Qabla wafatil Imam Al-Ghazali bi khamsi sinin, sebelum wafatnya Imam Ghazali 5 tahun. Imam Ghazali wafat tahun 505. Ahmad Ar-Rifai lahir tahun 500. Wa tuwuffiya, dan diwafatkan Ahmad Ar-Rifai sanata samanin wa sab'in wa khamsimi'atin, tahun 578. Berarti umur sidin kada ngalih, 78. Yaumal Khamis, wafatnya pada hari Kamis, waqta zuhri, pada waktu zuhur, saniya asyara Jamadil Ula, tanggal 12 Jamadil Ula. Wa dufina, dan beliau dikubur, fi qabri Syekh, di kubur Syekh Yahya An-Najjari. Bukan Al-Bukhari bacaannya, An-Najjari. Di kampung Ummu Ubaidah tadi jua. Wa kana akhiru kalimatin qalaha, dan adalah akhir kalimat yang beliau kata, asyhadu an la ilaha illallah وأشهد أن محمدا رسول الله. Kalimat yang akhir beliau kata sebelum wafat. كتابه, kitab beliau antaranya ada ngarannya At-Tanbih في مذهب الشافعي. وتخرج, dan beliau Ahmad Ar-Rifai ini berguru بخاله, dengan dangsanak mama sidin, Asy-Syaikh Mansur Az-Zahid. ولم يعقب الشيخ أحمد, dan tidak menurunkan keturunan ini Syekh Ahmad Ar-Rifai. Ada bisi anak, anaknya bini-bini. Ada anak laki-laki meninggal, jadi kada punya keturunan. ولم يعقب الشيخ أحمد. والمشيخة في بني أخيه, dan perguruan dilanjutkan pada anak saudara-saudara sidin. وكان موته, dan adalah kematian Ahmad Ar-Rifai ini بوجع البطن, dengan penyakit perut. Sakit perut. وقيل, dikata orang, سمع أبياتا, beliau mendengar beberapa bait syair, على لسان قوال, atas lisan orang yang mengata, فاضطرب, lalu sidin guncang. وكان عند موته, dan adalah Ahmad Ar-Rifai ketika hendak mati. يمرغ وجهه في التراب, mengguling-gulingkan wajahnya di tanah. ويبكي, dan menangis. ويقول, dan beliau berkata, "العفو، العفو." Artinya, "Maafi aku, wahai Tuhan, maafi aku, wahai Tuhan. اللهم اجعلني سقف البلاء على هؤلاء الخلق." Ya Allah, jadikanlah aku atapnya bala atas ini makhluk Engkau. Munnya hujan tu taka atap dahulu. Kada mau taka urang rumah. Nah, jadi sidin minta kepada Allah supaya bala dituyukakan lawan sidin aja, jangan sampai takena makhluk yang lainnya. اللهم اجعلني سقف البلاء على هؤلاء الخلق. Jangan dicontoh-contoh doa nitu, kalau pina kada kawa menyandang. اللهم اجعلني سقف البلاء على هؤلاء الخلق. Ya Allah, jadikanlah aku atapnya bala atas makhluk ini. ولا تصدر قط, dan beliau tidak pernah tampil ke depan selama-lamanya. ولا جلس على سجادة, beliau kada pernah duduk di atas sajadah. Sembahyang di tanah, kada mau bersejadah. تواضعا لله تعالى, karena beliau tawadhu bagi Allah Ta'ala. وقد صنف العلماء في مناقبه, sungguh mengarang ulama, banyak para ulama pada manaqib-manaqibnya beliau ini. Syekh Ahmad Ar-Rifai. Di antara kitab manaqib beliau yang cukup luas adalah Al-Burhanul Muayyad ngarannya. Al-Burhanul Muayyad fi Ahmad, fi Manaqibi Ahmad. Salah satu karamat beliau yang mungkin dalam kitab ini kada disebutkan, beliau itu apabila ceramah dihadiri oleh ratusan ribu manusia. Ahmad Ar-Rifai. Keramatnya apa? Keramat sidin itu dalam orang yang hadir ratusan ribu itu, yang di muka dan di belakang sama mendengar suara sidin, padahal kadada mic waktu itu. Nang di belakang sama jelasnya lawan nang duduk di muka. Nah, ini karamatnya Syekh Ahmad Ar-Rifai. Disebutkan pula di antara keramat-keramat beliau yang terkenal adalah waktu beliau naik haji ke Mekah, beliau ziarah ke Madinah. Waktu itu kan Madinah kuburnya kada macam ini, masih tanah biasa, kada bakandang-kandang, bapagar macam ini, kada. Nah, begitu beliau masuk ke masjid itu, beliau memberi salam, "Assalamu alaika ya jaddi." Lalu didengar dari dalam kubur itu suara, "Wa alaikassalam ya waladi." Nah, suara Rasulullah itu didengar oleh seluruh yang ada di Masjid Nabawi waktu itu. Jadi ini khabarnya mutawatir, kada mungkin didustakan, nang mendengar ribuan orangnya. Masuk ke Masjid Nabawi, beliau mengucap, "Assalamu alaika ya jaddi." Timbul suara dalam kubur, "Wa alaikassalam ya waladi." Nah, padahal waktu itu di Masjid Nabawi waktu itu ada hadir Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, ada. Waktu itu ada hadir wali Allah Ta'ala Aqil Al-Mambaji, ada. Syekh Hayat bin Qais Al-Harani, ada. Bingung, nang masuk mengucap, "Assalamu alaika ya jaddi," timbul suara Rasulullah menjawab, "Wa alaikassalam ya waladi," tadi. Begitu beliau sampai di depan kubur Rasulullah, Ahmad Ar-Rifai ini, beliau mengucapkan dua kalimat syair, dua bait syair. Syairnya itu berbunyi, "Fi halatil bu'di ruhi kuntu ursiluha, tuqbilul arda wa hiya anni naibati, wa hadhihi daulatul asbahi qad hadarat, famdud yaminaka kay tahza biha syafati." Dua bait syair. Artinya apa? "Fi halatil bu'di ruhi kuntu ursiluha." Dalam keadaan jauh, ruhku selalu kukirim. Ruhku selalu kukirim ke tempat ini, menghadap ini bumi sebagai pengganti daripadaku. "Wa hadhihi daulatul asbah qad hadarat," dan sekarang ini tubuhnya telah hadir di depan ini tanah. "Famdud yaminaka," maka ulurkan ya Rasulullah tangan engkau yang kanan agar bisa dicium oleh bibirku. Tuntung sidin mengucap syair itu, keluar tangan kanan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bercahaya dari kubur itu, dan sidin sempat bersalaman dengan tangan Rasulullah, kemudian kembali masuk tangan itu ke dalam kuburnya. Nah, kejadian ini di hadapan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, di hadapan Syekh Hayat bin Qais Al-Harani. Banyak waktu itu naik haji para aulia-aulia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Termasuk keramat Ahmad Ar-Rifai ini jua. "Wa huwa ahadu man qahara ahwalahu," beliau termasuk salah seorang yang bisa mengendalikan keadaannya. "Wa malaka asrarahu," memiliki akan rahasia-rahasianya. "Wa zahara zuhduhu," dan tampak zuhudnya beliau. "Wa kasura ilmuhu," dan banyak ilmunya. "Washtadda tawadu'uhu," dan bersangatan tawaduknya. Jadi waktu beliau belum kejadian itu belum dikenal orang. Sebelum beliau kejadian di Masjid Nabawi, beliau masih belum terkenal, Ahmad Ar-Rifai. Karena beliau sangat menyembunyikan keadaan beliau. Jangan sampai diketahui orang hubungannya dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, begitu kejadian terjadi di Masjid Nabawi, kada kawa lagi menyembunyikan. Akhirnya orang semuaan banyak menuntut ilmu, mengaji kepada beliau. "Li khumuli nafsihi," karena ketersembunyian diri beliau. Kan sidin ini samasa Abdul Qadir Jailani hidup. Cuma andaknya aja sedikit berbeda, tapi masih di Irak jua kedua-duanya. Wa ahadu man kharaqallahu lahul awaid, dan salah seorang yang Allah robek bagi dia adat-adat. Artinya Allah beri karamat-karamat. Wa qalaba lahul a'yan, salah seorang yang Allah balikkan baginya segala benda-benda. Ya, sidin batu jadi amas, batu jadi amas. Manusia jadi warik, jadi warik. Wa sarrafahu fil wujud, dan Allah tasarrufkan beliau pada alam semesta ini. Artinya roh beliau itu masih Allah berikan kemampuan untuk menolong makhluk Allah nang di muka bumi ini. Tasarruf fil wujud ngarannya. Wa antaqahu bil mughayyabat, dan Allah tuturkan beliau dengan hal-hal yang gaib. Wa ahadu man tuzkaru anhul qutbiyah, dan salah seorang yang disebut daripadanya kutub. Wa qad jama'allahu lahu syattatil manaqib, Allah himpunkan bagi beliau berbagai macam manaqib, wa mufarriqatil fadail, dan berbagai macam keutamaan-keutamaan. Walahul kalamul ali ala lisanil haqiqah, dan bagi beliau ada perkataan yang tinggi atas ilmu hakikat. Tarikat beliau dikenal dengan tarikat Ar-Rifaiyah. Wantahat ilaihi riyasatu fi ulumit tariq, dan sampai kepada beliau kedudukan pada ilmu tariqah. Wa syaraha ahwalal qaum wa manazilatihim, dan beliau menjelaskan keadaan-keadaan orang-orang sufi dan kedudukan-kedudukan mereka. Wa talammada lahu khalqun, dan jadi murid bagi beliau makhluk orang banyak, artinya la yuhsauna, nang kada bisa dihitung, min ahlil ahwalis shadiqah, daripada ahli keadaan yang benar. Wantama ilaih, dan ternisbah kepada beliau, alimun, orang yang alim, azimun, orang yang besar, min kulli jihad, daripada tiap-tiap jihad. Nah, situ dahulu min kalamihi rahimahullahu ta'ala. Setengah daripada nasihat-nasihat beliau, perkataan-perkataan beliau. لحضرة النبي صلى الله عليه وسلم الفاتحة. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل على سيدنا سيدنا ومولانا محمد. اللهم صل على محمد وعلى الأخيار والأحباب والأساتذة سيدنا ومولانا محمد وعلى اللهم صل على محمد وعلى سيدنا ومولانا محمد وعلى اللهم اهدنا الهدى واجعلنا من الهدى فعمك وعصاك من الله. اللهم ارزقنا تقبيح الذنوب والتثبيت العيوب والتثبيت المنسوب. اللهم زدنا لا اله الا الله ولكل الحمد ما شاء الله والحمد لله. إن مصيبة ما تعطي مصيبة محمود وعظيم. اللهم ارزقنا عبادك يا ارحم الراحمين. اغفر لنا سيدنا محمد، اللهم اغفر لنا سيدنا محمد، واستر سيدنا محمد، محمد سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل على سيدنا محمد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار. يا عزيز يا غفار يا نعيم يا رحيم، صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.